Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗрте ӑслӑлӑхпа практика конференцийӗ иртрӗ. Ку вӑл Чӑваш патшалӑх гуманитари наукисен институчӗпе Мари Элти наукӑпа тӗпчев институчӗн пӗрлештернӗ пӗрремӗш канашлӑвӗ. Тӗлпулу пирки Алина Сусметова каласа парать. Чӑваш юрри-ташшипе, ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ хӑнасене муркашсем. Халӑх пурнӑҫӗн тӗрлӗ енне тӗпчекенсем, ӑсчахсем, куҫаруҫӑсем. Такам та пур кунта. Анлӑ канашлура виҫӗ уйрӑмра ҫармӑссемпе чӑвашсен пӗрпеклӗхне тишкерчӗҫ. Чӗлхере те, культурӑра та, искусствӑра та, психологире те пирӗн кашни халӑхӑн пӗр-пӗринчен илни пур, пӗр-пӗринчен вӗренни пур. Ҫавӑнпа та кашни халӑх вӑл кӳршӗ халӑха яланах мӗнле каламалла пӗр енчен тытса пырать, пулӑшса пырать, кӗртсе пырать, ҫӗнӗ элементсем кӗртсе пырать. И ҫавна пула та ҫак тӗпчеве эпир шутлатпӑр ӗнтӗ, ку ҫак тӗпчевсем, ҫак конференцисем вӗсем чӑваш халӑх историне те, мари халӑх историне те тата та анлӑрах кӑтартса пама пултараҫҫӗ. Муркаш районне ахальтен суйласа илмен. Историе тишкерсен вӗсем ҫармӑссемпе икӗ ӗмӗр каяллах тусли курӑнать. 1842-мӗш ҫулта ҫӗр пайӗсемшӗн тухнӑ Шурча вӑрҫине хутшӑннӑ 8000 хресчен йышӗнче ҫармӑссем те пулнӑ. Ҫакна муркашсем, кӳршӗллӗ Тури Мари районӗнче пурӑнакан ҫармӑссем асрах тытаҫҫӗ. Хӗнесе вӗлернӗ хыҫҫӑн пытарнӑ вырӑна палӑкӗ пур вӑл. Малтан лартнӑ эпир тепӗр палӑк лартрӑмӑр ҫак, ӑҫта ҫак пӑлхав пулса иртни вырӑнта ҫак юханшыв хӗрринче ӗнтӗ. Кашни ҫулах кӑҫал та кӗтетпӗр эпир, кашни ҫулах Мари Республикинчен, Красноармейски районтан килеҫҫӗ унта мӗнсем, пирӗн хӑнасем. Эпир вӗсемпе пӗрле ҫак саманта яланах асилетпӗр. Пирӗн ҫыхӑнусем тахҫанах пулнӑ вӗсем, паянхи кун та шкулсемпе те, культура учрежденийӗсем те, спорт вӑййисене пӗрле хутшӑнатпӑр, ирттеретпӗр тӗрлӗрен пысӑк мероприятисем, пӗр-пӗрин патне делегацисем хутшӑнатпӑр яланах. Ҫавӑн пек та ҫыхӑну халь эпир ҫана ҫыхӑнусем татнӑ, ҫавӑн пек юлашки вӑхӑтра ҫак экономика енчи ҫыхӑнусем те пирӗн лайӑхрах ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Мӑн Сӗнтӗртен икӗ ҫухрӑмранах ҫармӑс ҫӗрӗсем пуҫланаҫҫӗ. Ҫак вырӑна ӑсчахсем ҫыхӑну хутлӑхӗ теҫҫӗ. Шӑпах ҫакӑнта икӗ халӑх пӗрлешсе кайни курӑнать. Ҫармӑсланнӑ чӑвашсем. Ҫак сӑмах ҫаврӑнӑшӗ муркашсемпе етӗрнесене пырса тивнине палӑртать истори наукисен кандидачӗ Геннадий Николаев. Ҫармӑс хӗрӗ качча тухсанах чӑваша вӑл иккӗмӗш куннех ҫак ҫӗнӗ киле хӑйне лайӑх енчен кӑтартас тесе вӑл ҫавӑн пек мӗн вӑл чӑвашла калаҫа пуҫланӑ. Ҫавӑн пекех тунӑ чӑваш хӗрӗ те, анчах чӑваш хӗрӗне ҫармӑсла калаҫма йывӑртарах пулнӑ. Мӗншӗн тесен ҫак чӑваш чӗлхинче питӗ нумай ҫармӑс сӑмахӗ, ҫармӑс ҫыннисене чӑвашла вӗренме ҫӑмӑлтарах пулнӑ, а чӑвашсене йывӑртарах. Филологи наукисен кандидачӗ Галина Ильина конференцие икӗ халӑхӑн фольклорти меслечӗсене тишкернӗ ӗҫӗпе килнӗ. Вӑл кунти ҫитменлӗхсемпе хӑйне евӗрлӗхсем ҫинче тӗплӗнрех чарӑнса тӑчӗ. Паянхи куншӑн чӑваш фольклорӗнче юмахла мар проза жанрӗсене эпир татӑклӑ пӑхса тухнӑ тесе калама пулать. Мӗншӗн тесессӗн тавлашу пирӗн паянхи куна ҫук. Эпир ку ушкӑнра куратпӑр миф халапӗсене, ку ушкӑнра куратпӑр эпир улӑп халапӗсене, аваллӑх халапӗсене, тавралӑх халапӗсене, тӗшмӗш халапӗсене. Унта вот марисем хӑйсен ҫул-йӗрӗпе кайнӑ. Наукӑпа практика конференцийӗнче 60 тӗпчев ӗҫне итлесе сӳтсе яврӗҫ. Тӗл пулӑва пӗтӗмлетнӗ май тӗпчев ӗҫӗсене пухса кӗнеке пичетлесе кӑларма палӑртрӗҫ. Вӑл ҫывӑх вӑхӑтрах кун ҫути курмалла. Ҫакнашкал тӗл пулӑва кашни виҫӗ ҫулта пӗрре ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.